Sí, muy buenas noches, hermanos. Dios nos permite este tiempo para poder escuchar la palabra, para poder avanzar. Y es que Dios nos quiere dar el alimento espiritual cada día. Por eso es muy necesario tener en nuestros corazones esa palabra que da nuestro Señor directamente, un alimento de vida, lo cual nos permite crecer y avanzar. Vamos a comenzar alabando esta noche. Vamos a cantar el himno 91. Himno 91, es todo para mí. Es todo para mí, es mi Señor. Es todo para mí, es mi Señor. Dio su vida por mí, por su gran amor. Es todo para mí, es mi Señor. Es mi felicidad, es mi Señor. Es mi felicidad, es mi Señor. En el mundo no hay la felicidad. Es mi felicidad, es mi Señor. Tengo vida por Él, es mi Señor. Tengo vida por Él, es mi Señor. Mi vida fracasó y Él me rescató. Tengo vida por Él, es mi Señor. Es todo para mí, es mi Señor. Es todo para mí, es mi Señor. Niego mi propio ser, sigo a Jesús. Es todo para mí, es mi Señor. Realmente Jesucristo es todo en nuestras vidas. Por Él tenemos la vida eterna, aunque muchos no lo merecemos, aunque en realidad en el mundo andamos sin gloria, solamente en Él podemos tener la victoria. Por eso es muy necesario tener conectados nuestro corazón junto con la palabra, conectar con la guía y de esa manera avanzar. Vamos a seguir alabando esta noche, vamos a cantar el himno número 114. Himno 114, No hay amigo como Cristo. No hay amigo como Cristo, en el mundo no lo hay. Me rescató de la muerte y conmigo Él está. No hay amigo como Cristo, Salvador y protector. Confiaré solo en Cristo para vencer al mundo. Oh, qué Salvador es Cristo, Él es todo para mí. Aunque es fuerte el enemigo, confiaré en el Señor. No hay amigo como Cristo, Salvador y protector. Confiaré solo en Cristo para para vencer al mundo. Entregó su vida a Cristo para darme libertad. Su gran amor es eterno, en el cielo le veré. No hay amigo como Cristo, Salvador y protector. Confiaré solo en Cristo para vencer al mundo. Nuestro único y amigo verdadero es Cristo, y en Él podemos confiar, en su palabra, que día a día nos lleva hacia su gloria. Realmente contemplando su victoria, podemos llegar hacia Él, solamente por la sangre de Jesucristo. Y en nuestras vidas el testimonio, el cual Dios nos permite para poder alabar su nombre. También así mandamos saludos a los hermanos que sintonizan mediante las redes sociales, mediante Facebook con la sigla de Misión Buenas Nuevas La Paz, y pueden escuchar también la palabra y el evangelio que se transmite alrededor de todo lugar. También así se puede compartir, darle un like, comentar, y esto ayuda bastante para poder transmitir el evangelio. Por eso, ¿no? A los hermanos les pedimos que también puedan ingresar a la página de la Iglesia Misión Buenas Nuevas, La Paz. Vamos a seguir alabando esta noche. Vamos a cantar el himno número 107. Himno 107, Inescrutables Riquezas. Inescrutables riquezas de Dios que no se pueden contar, riquezas llenas de gracia y perdón, más bellas que oro son. Bellas riquezas que no se pueden contar. Inescrutables riquezas de Dios, más bellas que oro son. Inescrutables riquezas de Dios, quien no las quiere tener. Joyas hermosas para mi vida, perlas que puedo usar. Bellas riquezas que no se pueden contar. Inescrutables riquezas de Dios, más bellas que oro son. Inescrutables riquezas de Dios que cubren todo el mundo. Para el creyente es felicidad en todo su caminar. Bellas riquezas que no se pueden contar. Inescrutables riquezas de Dios, más bellas que oro son. Inescrutables riquezas de Dios, todos las quieren tener. Las tentaciones podrán resistir los que las quieren ganar. Bellas riquezas que no se pueden contar. Inescrutables riquezas de Dios, más bellas Las riquezas que Dios nos da son incalculables, son de tan alto valor que a nosotros nos da gratuitamente. El respirar, el poder tener la salud, el poder estar en este lugar, poder escuchar su palabra, poder sentir su palabra en nuestros corazones, es algo que es incalculable y que solamente por la sangre de Jesucristo podemos tener en nuestras vidas día en día. Por eso, tener los oídos del corazón abiertos para poder escuchar y que esa palabra trabaje en nuestro ser, en nuestros corazones y en nuestras vidas. Vamos a seguir alabando esta noche, vamos a cantar el himno número 106. Himno 106, Mi Dios y yo. Mi Dios y yo andamos libremente como amigos en pastos verdes. De la mano caminamos alegres, mi Dios y yo en peregrinación. De la mano caminamos alegres, mi Dios y yo en peregrinación. Mi Dios hace de lado mi pasado, pues preparó un futuro para mí. Cada sueño, aunque sea imposible, mi Dios hace que sea realidad. Cada sueño, aunque sea imposible, mi Dios hace que sea realidad. Mi Dios y yo peregrinamos juntos, nada en el mundo nos separará. Aunque pasen los cielos y la tierra, la palabra de Dios no pasará. Aunque pasen los cielos y la tierra, la palabra de Dios no pasará. Su palabra y su amor es eterno. Por eso, cielo y tierra pasarán, mas tu palabra no pasará. Y esa palabra es el perdón, el cual recibimos mediante la sangre de nuestro Señor Jesucristo, muriendo en la cruz, dándonos la salvación para que todo aquel que en Él cree realmente pueda recibir esta salvación. Hemos sido lavados y limpiados por esa sangre preciosa la cual se derramó. Así también, ¿no?, mandamos saludos a los hermanos que sintonizan mediante Radio Jerusalén, la emisora que está a las 24 horas del día compartiendo la palabra de nuestro Señor mediante los siervos, que se encuentran en diferentes países, en diferentes lugares. También podemos escuchar estas alabanzas y reflexiones, la Biblia, muchos, muchos en realidad consejos que podemos tener para nuestro diario vivir. Por eso, ¿no?, podemos sintonizar mediante Radio Jerusalén las 24 horas del día para nuestra vida. Vamos a cantar una última alabanza, el himno número 101. Himno 101, Necesito a Jesús. Necesito tan solo a Jesús, un amigo preciado para mí. En el mundo nadie lo iguala, cargó todas mis aflicciones Jesucristo. Necesito, necesito a Jesús cada día. Bajo el brillante sol o en dura tormenta, en cada día me guía solo Cristo. Necesito tan solo a Jesús, es mi guía en todo camino. Y delante de mis enemigos Lucha por mí en la batalla, Jesucristo. Necesito, necesito a Jesús cada día. Bajo el brillante sol o en dura tormenta, en cada día me guía solo Cristo. Necesito tan solo a Jesús, es la verdad ante el pecado. Por el vivo no hay gracia mayor, con su poder la salvación dio Jesucristo. Necesito, necesito a Jesús cada día. Bajo el brillante sol o en dura tormenta, en cada día me guía solo Cristo. Sí, hermanos, hasta aquí con la alabanza. Vamos a dar paso al presentador esta noche, hermano Gregorio Cari, el cual nos va a dirigir. Buenas noches, hermanos. Vamos a orar esta noche. Pueden inclinar sus rostros. Dios Padre, Señor, le agradecemos por un día más, Señor, que usted nos da este día, Señor. También usted nos permite llegar a su iglesia, Señor, a este servicio de oración. Dios Padre, usted tiene tanta misericordia de nosotros, Señor. Por eso también usted un día trabajó, Señor, a través de algún hermano, Señor, así también a través de un seminario pudimos, Señor, recibir la salvación. Dios Padre, así usted está también este tiempo, Señor, después de haber nacido de nuevo, Señor, usted trabaja, Señor, el nuevo nacimiento es un inicio, Señor, es un mundo donde nosotros conocemos, Señor, su misericordia, su gracia, Señor. Y así también, Señor, anhelamos un día, Señor, encontrarnos con usted cara a cara, Señor. Dios Padre, así, este tiempo también la iglesia avanzando a través de sus siervos, Señor, a través de los encargados, de siempre su gracia, Señor. También bendiga, Señor, su vida de ellos, guarde su familia y guarde sus hijos, Señor. También guarde los hermanos, Dios Padre. Hay muchos también con enfermedad, dificultad, pero usted está, como dice en su palabra, delante de nosotros, Señor. Dios Padre, así usted siempre a través de su palabra nos da la fe para que nosotros, Señor, también podamos tener esa esperanza, Señor. Dios Padre, así le agradecemos, Señor. Este tiempo también hay muchas actividades en la iglesia. Usted pueda brindarnos, Señor, su gracia, Señor. Pueda también su palabra poner en nuestro corazón, porque a través de su palabra, Señor, nosotros nos movemos, Señor, y así, Dios Padre, este tiempo pueda permitirnos a mí un lugar para nosotros. Usted está preparando, Señor, y así, aunque hay mucha dificultad, usted trabajará a través de los encargados, Señor, también. Usted dará ese corazón, Señor, como así, pastor, nos compartía, Señor, que como Bezaleel y Aholiab, ellos, Señor, usted los llamó, Señor, para la construcción del tabernáculo. Así también en este tiempo, Señor, usted llama a los encargados para que puedan, Señor, poner en obra, Señor, y recibir el corazón del siervo, así poder avanzar, Señor. Dios Padre, estamos agradecidos por esta noche, Señor. Usted traiga a los hermanos también y también usted nos dé, Señor, esa palabra, Señor, que nosotros necesitamos, Señor, esta noche. Trabaje siempre, Señor, en nuestro corazón. Dios Padre, así queremos pedirle esta noche, Señor, y este servicio de oración lo entregamos en sus manos. Usted pueda dirigir, Señor, este tiempo, Dios Padre. Todo esto, Señor, agradecidos, oramos en el nombre del Señor Jesucristo, su Hijo. Amén. Amén, hermanos. Esta noche tenemos también los testimonios. ¿Algún hermano o hermana quiere testificar esta noche? Pasar aquí adelante, hermanos. Estamos a mediados de este último mes del año y todo este tiempo también, ¿no? Como algún hermano testificaba, ¿no? Que durante un año no he salido, sí, pero pueden aprovechar, hermanos, este tiempo está disponible para ustedes, hermanos. ¿Y algún hermano, hermana que desea compartir su testimonio? Y también, ¿no? Este tiempo, Dios, este año, ¿no? Para mí permitió Dios que muchas veces solamente yo vivo el presente, ¿no? Y no, muchas veces no miro atrás, porque a veces es bueno mirar también, ¿no? Cómo Dios ha trabajado, ¿sí? Hay muchas cosas que Dios ha hecho en mi vida, ¿no? Realmente este año también Dios permitió y muchas cosas, cargos, y a mí yo podía ver, ¿no? Aunque muchas dificultades, pero Dios iba ordenando todo, ¿no? Y realmente un día me pusieron como expositor, ¿no? Del seminario bíblico. Entonces, esa parte yo no sabía cómo podía realizar ni cómo hacer, pero Dios me daba, ¿no? La sabiduría o el preparar. Aunque en esa semana, que una vez me sucedió, ¿no? Que todo preparaba bien para ese día, pero y nada, no, nada no captaba así qué es lo que tenía que predicar, todo eso. Y así, aunque repitiendo una y otra vez, así, pero llegaba el día y pero nada. Y así que tuve que, ¿no? Cuando uno abre la Biblia y aparece, ¿no? Por eso yo muchas veces decía a los hermanos, ¿no? Una vez en la aula del Evangelio decía, ¿no? Como si usted quiere, la Biblia es una Biblia o es un libro sagrado, les dije, ¿no? Porque cuando uno aparece o quiere recibir solo inteligencia, sabiduría, así también la Biblia se abre. Solo recibe eso. Pero si usted quiere también encontrarse con Dios, también de la misma manera, ¿no? Y así también yo podía ver, ¿no? Como de repente, y me ayudaba mucho, ¿no? Como pastor también, y los hermanos, ¿no? Me dijeron, ¿no? Que podía dirigir el aula del Evangelio. Entonces, aparte, también escuchando las prédicas de los pastores, así, yo podía también recordar los versículos fácilmente, ¿no? Al exponer en el seminario bíblico que pude participar. Entonces, por eso yo daba gracias a Dios, ¿no? Aunque muchas veces también siempre había dificultades, ¿no? Y este tiempo también tengo el cargo de guía, ¿no? Como guía de zona. Entonces, al principio, ¿no? Los hermanos cuando formaron la zona, cuando nos designaron tal zona va a ser, entonces los hermanos estaban todos dispuestos, ¿no? El primer día, aunque no todos, pero asistían y poco a poco, ¿no? Se van yendo, ya no vienen o les aparece un trabajo y así pasó. También, y Dios trabajó también, ¿no? En mi familia, ¿no? Porque nos permitió también compartir. Así los hermanos también ahí en la zona invitaban, ¿no? Un día invitaron a un señor que es de mi misma calle, yo no le conocía, pero le invitaron y después de mucho tiempo él estaba queriendo congregarse a la iglesia porque se había alejado, así nos contaba, ¿no? Y justo en mi zona hay una iglesia, entonces ahí él dice que asistía. Y viniendo cada viernes así, él entendía la palabra, entonces más se interesaba. Y aunque hasta que un día hubo seminario bíblico, ¿no? Con el pastor Rubén, entonces él asistió ahí. Aunque antes, ¿no? El seminario bíblico que hicimos era en un local, pero el Señor quería hacer, ¿no? Quería hacer en la iglesia donde él asistía, pero no se pudo porque ya la semana llegaba y es todo un... Ellos tienen una directiva, ¿no? Ellos tienen que informar a su directiva y luego tienen que autorizar. Así, entonces no pudimos hacer, aunque él tenía todo ese anhelo que podíamos, hagan en la iglesia donde yo asisto, así decía, pero no se pudo. Entonces, como el tiempo ya también apremiaba, entonces hicimos nomás en un local que había en la zona, ¿no? Y así él entendió la palabra, pero sucedió que después de que hicimos el seminario, todo eso, un día me dijo, estoy mal, ¿no? Y yo no sabía, ¿no? Que él estaba muy mal siempre, ¿no? Porque solo me dijo eso. Entonces yo le dije, mi casa es esta semana es en mi casa la célula, sí, pero me dijo, no voy a poder venir porque me siento mal, así. Y pasó esa semana, la siguiente semana ya en el grupo de la zona, ¿no? Ya podía ver el anuncio, ¿no? Y él había fallecido, ¿no? Y así podíamos también una parte sentir tristeza y otro también, ¿no? Y como él entendía bien la palabra, porque él decía, no es como los otros hablan, ¿no? Entonces yo quiero escuchar más, así tenía todo ese interés, pero depende de Dios ya, ¿no? Él también participó al seminario y suponemos que también recibió la salvación, ¿no? Porque predicamos siempre el evangelio en la zona. Y así Dios estuvo trabajando también, ¿no? En este año. Esperemos también el próximo año también Dios pueda traer muchas personas también a la célula. Sí, Dios trabaja de una y otra manera a través de los hermanos, también a través de mi familia. Y pido oración también, ¿no? Para la zona 16. Y así Dios nos empuja, aunque yo pensaba, ¿no? Ya no va a haber la célula, sí, pero a través de una hermana, ¿no? Dios le dio ese corazón también. Ella continuamente también, aunque a nosotros nos empuja, ¿no? Y casi como 2 o 3 familias nomás estamos, que una familia también tuvo, mi tía, ¿no? Que pertenece a la célula, también tuvo dificultades así en su casa. Remodelaron y ya no podíamos hacer la célula en su casa, pero sí Dios permitió, hermanos. ¿Y alguien más quiere tal vez compartir algo de su testimonio esta noche, hermanos? Adelante, hermano. Buenas noches, hermanas. Buenas noches, hermanos. En esta noche, como no hay nadie, entonces voy a aprovechar testificar, hermanos, ¿no? Y este tiempo, Dios me está dando mucha gracia, ¿no? Experimentando muchas cosas, ¿no? En mi vida, que yo antes no sabía qué era venir a la iglesia, ¿no? Solo venía, me iba, venía, iba, así nomás, pero este tiempo compartiendo con seminaristas, con pastor, evangelistas, de muy cerca, ¿no? Y yo no sabía eso, ¿no? Yo simplemente cuando recibí la salvación era, ya estoy salvo, y punto, así. Los domingos venía y me iba, me oraba, así nomás. Yo pensé que era eso nomás, ¿no? Pero no había sido así, ¿no? Y podemos ver una parte de la Biblia porque yo soy subguía y hasta ahora no estoy predicando, pero no sé cómo haré. Algún día seguramente me van a decir. No sé, me quemaré, no sé siempre. Solo Dios sabe, ¿no? Podemos ver el libro de San Mateos en nuestras Biblias. Libro de San Mateos, y me van a calificar si yo estoy hablando bien o mal, ¿no? Porque ustedes ya saben, yo recién estoy aprendiendo, ¿no ve? El libro de San Mateos, el capítulo 28, de 1, más adelante voy a leer, ¿ya? Yo nomás voy a leer, hermanos, ustedes síganme nomás. Dice así: pasado el día de reposo, al amanecer del primer día de la semana, vinieron María Magdalena y la otra María a ver el sepulcro. Hubo un gran terremoto porque un ángel del Señor, descendiendo del cielo y llegando, removió la piedra y se sentó sobre ella. Su aspecto era como un relámpago y su vestidura blanco como la nieve. Y de miedo de él, los guardas temblaron y se quedaron como muertos. Mas el ángel respondió, dijo a las mujeres: no temáis vosotras, porque yo sé que buscáis a Jesús, el que fue crucificado. No está aquí, pues ha resucitado, como dijo: venid, ved el lugar donde fue puesto el Señor. Hasta 6 voy a leer. Y este tiempo también, ¿no? Hemos viajado a Caranavi. Y antes de viajar, ¿no ve? Nosotros hemos tenido reunión aquí arriba, los guías, los jugadores, y grave hemos planificado, hermanas, ¿no? Vamos a ir, lista, nos hemos amenazado todavía, va a ser, cuidadito, va a ser, así, ¿no? Entonces han alzado una lista, así, va a ser o no va a ser, y así voy a ir, yo voy a ir, voy a ir. A mí me preguntan, hermano Emilio, ¿va a ser? No sé si voy a ir, hermano, porque así, ¿no? Y después han preguntado también al hermano Fortunato. Fortunato, no, es medio tacañito, es, no va a ir, es así, ¿no? Entonces, así, y nosotros no estamos por ir. Y ha llegado esa mañana, ¿no?, de viajar, y nos sorprendemos, pues no hay nada, porque tenía que haber minibús, no hay nada, ¿qué hacemos? Hemos llegado aquí y, no, pues así nos hemos mirado con Fortunato y nos hemos enojado, ¿no? Queríamos patear la puerta, ¿cómo así nos van a hacer? Así, a la hermana hemos llamado, así. Y no había nada, ¿no? Y con una seminarista nos comunicamos y la hermana seminarista nos dice, no, vayan por favor. Dice, ¿qué hacemos, Fortunato? Hoy? No, no puedo ser, vamos nomás así. Así fuimos a duras penas, ¿no? Así como a fuerza, así, ah, vamos pues, ya hemos hablado también, ¿no? Veía, así, sí, vamos, así hemos ido. Y cuando llegamos allá, los hermanos nos han recibido y los hermanos nos dicen, pues, a nosotros, ¿no? Ah, ¿ustedes han venido? Sí. ¿Dos nomás? Sí. Pero ¿cómo pues tienen que venir dos equipos? Aquí los veo dos viejitos llegando, así nosotros, ¿no? Entonces nosotros nos hemos sorprendido también, ¿no? No, pues, pero nosotros hemos venido así, ¿no? Y ¿por qué les hablo, hermanos, así? Y aquí, ¿no? Lo que hemos leído, ¿no ve? La María Magdalena y la otra María, dice, ¿no? ¿Cómo nosotros así cerca, planificando, hablamos, aunque escuchando la palabra, el pastor nos dice, no ve, viajen, dice, no, pero aún así, no, nadie fue, no, no, a duras penas nosotros, no, no es que quiero alabarme, sino a duras penas todavía. Y muchos de nosotros también, no, seguramente, y pasan así, ¿no? ¿Por qué crees que están las sillas vacías aquí, no? Igualito que la María, ¿no? María sabía que su hijo va a morir y va a resucitar en 3 días, ¿no ve? Sabía la María Magdalena de la misma manera, sabía también la otra, todos sabían que va a resucitar, pero han ido, como si no supieran, han ido. ¿Qué les parece? Yo he escuchado una prédica, ¿no? En YouTube, yo me sorprendí con esa prédica, yo recién también miraba, ¿no? ¿Verdad? No. El pastor nos decía, ¿no? En su prédica decía, Nosotros somos esa María, María Magdalena, aunque escuchamos, ¿no? Estamos al lado del pastor, ¿no? Pero no oímos. ¿No ve? No, a mí me ha hecho pensar harto, ¿no? Entonces justo en mi vida también pasa eso. Hay ratos cuando estoy, aunque estoy cerca con los pastores, aunque cerca estoy en evangelistas, pero no escuchamos nosotros. Parece que somos buenos cristianos, ¿no? Así, de fe parece que somos, pero no escuchamos. Aunque estamos de su lado, mira a la María Magdalena, su mamá, siguiendo a buscar al día siguiente al sepulcro. ¿Por qué ha ido a buscar? Ha dicho, 3 días voy a resucitar. No ha escuchado eso, sigue a buscar a su hijo al sepulcro. Sigue. No escuchó. Entonces, el pastor decía, no, esos son ustedes así. Yo también me examinaba así, de verdad, ¿no? Más antes, peor todavía, ¿no? Ahora por lo menos algo me conecto con la iglesia, puedo compartir, puedo hablar con los... Ahora estamos haciendo también, ¿no? Casi seguidito yo estoy viniendo, ¿no? Ahora me sumo, ¿no? Mis hijos me dicen, pues, papi, ¿no? Ay, está haciendo, sorprende, ¿no? Claro, más antes me perdía, pero otro lado, ¿no? Ahora me pierdo, pero en la iglesia, ¿no? Entonces, desde miércoles, ¿no? Miércoles en la tarde tengo que venir aquí. Cuando hay reunión de guías, también tengo que bajar. El viernes en la mañana estoy acompañando a Chuncho Coro. En la noche tengo célula, así, ¿no? Constantemente, ¿no? Bien capo, ya me he vuelto. Así, ¿no? Entonces, Dios así está trabajando en mi vida, hermanos, ¿no? ¿Solo por qué? Porque tan solamente que me he conectado con la iglesia, ¿no? No solamente lo que me dice el pastor, ¿no ve? Conéctate. A partir de ese momento, los pastores, el pastor Justo, el evangelista Adán, siempre me dicen, ya, vení, pues, vení. Hasta hace rato igual, pues mañana, ahí se le vas a ir, vas a ir a ayudar, así, ¿no? Así, eso a veces conectarse con la iglesia, yo no sabía, ¿no? Entonces estar en la iglesia constante, la pastora me decía, no ve, el domingo nos vas a ayudar con la ollita, así, ¿no? O sea, estar constante, pendiente de la iglesia, ¿no? Entonces, anterior también hemos escuchado a la pastora cuando aquí decía, no ve, ustedes graves afanan de sus casas. La iglesia decía esto. Igual me ha hecho pensar, no, de verdad, en mi casa yo grave, pienso, no, hay que arreglar todo aquí. Nada, solamente vengo, siento, aparento también a rato ser bien cristiano, después igual me voy, ¿no? Entonces, me hace pensar mucho todas esas palabras, el pastor lo que nos dice, ¿no? Nos hace pensar harto. Creo que estamos lejos hay rato de los corazones que ellos, ¿cómo? Ponen 100% a la iglesia. Nosotros, yo no puedo, ¿no? Aunque un poquito vengo, pero no es suficiente, ¿no? Así, hermanos, en esta noche, es un poquitito quería compartirles. No sé si he hablado bien o mal. Muchas gracias, hermanos. Gracias, hermano, por el testimonio. Ahora, hermanos, tenemos a continuación un video, video promocional de la Universidad de Kim Cho. Y van a proyectar, hermanos. Vamos a ver. ¿Solo sigues a la multitud? Bueno, si te apegas al status quo, nada cambia. ¿Esto es posible? Si construyes tus propias habilidades, el cielo es tu límite. ¿Piensas que puedes perseguir tus sueños? No, yo voy a construir mi sueño aquí. Porque nosotros tenemos una universidad que transforma el potencial en posibilidades. Universidad Gimcheon, un nuevo universo de posibilidades. Universidad Gimcheon. La ley de la atracción que mejora tu potencial comienza con un objetivo claro. Nosotros tenemos un objetivo muy claro. Es ser la universidad donde los estudiantes son los más felices. Nosotros creamos un futuro feliz para nuestros estudiantes al guiarlos desde su formación educativa a un empleo satisfactorio a través de una tradición duradera y experiencias acumuladas. La Universidad Gimcheon es el centro de la educación coreana, conectando la región del mundo. Está comprometida con la innovación en educación, gestión y colaboración entre industria y academia. Proporcionaremos apoyo práctico e inquebrantable para convertir a los estudiantes en líderes a nivel mundial. La Universidad Gimcheon es una universidad de 4 años especializada en enfermería y ciencias de la salud, con más de 45,000 alumnos a nivel nacional. Reconocidos por nuestras excepcionales tasas de empleo, somos una universidad integral que posee el mayor número de programas relacionados con la salud. Su conveniente ubicación, con un excelente servicio de transporte y un hermoso campus semejante a un parque, enriquece la vida universitaria de nuestros estudiantes. Y eso no es todo. La era de la IA. Cultivamos la creatividad y los talentos multidisciplinarios, los cuales nos convierten en una universidad esencial para la comunidad local. Valoramos a cada uno de los estudiantes y los impulsamos a convertir grandes sueños en grandes posibilidades. ¿Cuál es la clave para desbloquear el potencial? El apoyo inigualable al crecimiento. En la Universidad Gimcheon, el aprendizaje genuino nunca termina. A través de la innovación en educación, hemos presentado un sistema superior, autodirigido y centrado en la educación multidisciplinaria. Nuestro sistema académico flexible es personalizado para cada estudiante, equipándolos con habilidades y cualidades que son buscadas por las industrias de la región. La Facultad de Cuidado Humano. Cultivamos profesionales con integridad, habilidades prácticas y un fuerte sentido de propósito. La Facultad de Atención Sanitaria. Pioneros descubriendo nuevos horizontes con tecnología de vanguardia y conocimientos especializados. La Facultad de Enfermería, una institución certificada, prepara enfermeros con liderazgo mundial. La Facultad de Convergencia de Innovación Local fomenta el talento de clase mundial a construir el futuro. Son nuestra comunidad. A través de nuestras 4 facultades, 20 departamentos y una división, los estudiantes nutren sus aspiraciones, donde su admisión los dirige al empleo asegurado, sin problemas, proyectando un futuro feliz. Ofrecemos becas a todos los que se atreven a soñar y los dormitorios del campus, disponibles para acoger a todos los alumnos de primer año, ofrecen un costo de vivienda muy accesible. Mientras estén estudiando aquí, puede que encuentren desafíos y dificultades, pero si los enfrentan con una mente abierta y con compasión a otros, creo que incluso el estudio puede convertirse en una experiencia que disfrutarán. Habrán altibajos, pero espero que el precioso corazón que tienen ustedes surja y los transforme en estudiantes que contribuirán a la próxima generación de una hermosa manera. ¿Qué futuro estamos construyendo con las posibilidades de la Universidad de Gimcheon? Una institución global que intercambia y coopera con las instituciones extranjeras y se proyecta al mundo como el centro de la educación coreana. Como una universidad especializada dedicada al éxito estudiantil, fomentando talentos en la convergencia de la atención médica a través de la innovación digital. Juntos abriremos un universo de nuevas oportunidades en un mundo más amplio, uniendo la región y el mundo como el centro de la educación coreana. Universidad Gimcheon. Gracias por el video. Y esta noche también tenemos la presentación de Coro Nueva Alegría. Ellos nos van a interpretar 2 alabanzas, uno que es Te Exaltaré y otro Ángeles Cantando Están. Vamos a recibir con un fuerte aplauso, hermanos. Eternamente. Gracias al coro Nueva Alegría y esta noche también ha llegado el momento más importante, ¿verdad, hermanos? Y vamos a escuchar la palabra y para esto vamos a disponer también nuestro corazón y también podemos poner nuestros celulares en silencio, en modo silencio o vibrador, hermanos, para que no interrumpa la palabra que compartirá, pastor. Sumaq tuta kachun qankunapaq wawqimasis panaykunas. Suyasani usqhay kay presentador presentananta. Kunan tuta qhawarisun. Uj kaq Samuel librota qhawarisun wawqimasis. Tukuychu tarinkichis wawqimasis. Uj kaq Samuel librota 15 t'aqapi uj chisllaynimanta pacha ñawirisun. 23 chisllayninkama ñawirisun. Uj p'unchay Samuelqa Saulta nirqa Tata Diosqa kachamuwarqa hawispaq t'aqa sunaypaq Israel aylluq reynin kanaykipaq. Chayrayku kunan uyariy Tata Dios imatachus nisunanta, ajinata nin, tukuy atiyniyuq Tata Diosqa, amalecitasta castigasaj, paykunaqa israelitasta Egiptomanta lluqsimusaqtinku ñanpi hark'akusqankurayku. Chayrayku paykunawan maqanakuq riy, tukuy paykunata hinataq tukuy kapuyninkutapis chinkachipunaykipuni tiyan, ama ni uj chhikanta paykunamanta khuyarikuspa. Wañurachiy qharista warmista wawasta chay ñuñuq wawastapis, ajinallatataq wakasninkuta, ovejasninkuta, camellosninkuta, burrosninkuta ima nispa nirqa Tata Diosqa. Saulqa tukuy israelitasta waqyachispa Telaimpi kantumanta paykunata watukurqa. Tukuyninkupi karqanku 200,000 soldados chakipi riqkunamanta. Judá ayllumanta kaqkunataq 10,000 soldados karqanku. Chay qhipanta Saulqa soldadosninwan kachaykukurqa Amalecpaq kuraq kaq llaqtaman chay mayu pataniqpitaq soldadosninta pakaykurarqa. Jinapi Saulqa qhenitasman nirqa, t'aqakuychej chaymanta lluqsiychej amalecitas chawpimanta ama qankunatapis paykunatawan khuska wañuchinanpaq. Israelitas Egiptomanta lluqsimusaqtinku qankunaqa allinta paykunapaq ruwarqankichej nispa. Qhenitastaq amalecitasmanta t'aqa kapurqanku. Chaypacha Saulqa amalecitasta wañuchinayku maqanakupi atipakurqa Avila llaqtamanta pacha Sur llaqtaman yaykunankama, chayqa kashan Egiptomanta tinkuypiña. Chaypacha reyninku Agata waqyasllaqta hap'icherqa, espadawan wañucherqa tukuy amalecitas runasta. Chaywanpis Saúl soldadosnin ama mana wañucherqachu rey Agataqa, nitaq allichaq ovejastapis, nitaq torostapis, nitaq wira torillosllatapis, nitaq corderostapis, nillataq chay sumaq kaq imastapis. Imastachus phirirarqanku chay imasqa karqanku mana waliq mana valorniyuq imaslla. Chaymanta Tata Diosqa Samuelman parlarqa Saulta rey churasqaymanta sunqu nanawan, imaraykuchus payqa ñuqamanta karunchakun manataq nisqaynita junt'anchu nispa. Chanta Samuelqa sinchi llakisqa qhipakurqa, tukuy tutantintaq Tata Diosmanta mañakurqa. Q'ayantin chhapu chhaputa rirqa Saulwan tinkunanpaq. Willarqankutaq Saulqa Carmelman risqanta, chaypitaq yuyarikuna rumi q'ututa sutinpi sayarichisqanta. Chaymanta kutirispataq Gilgalman ripusqanta. Chanta Samuelqa rerqa maypichus Saúl kasharqa chayman. Saultaj nerqa: Tata Dios qanta bendecisuchun, ñoqaqa junt'aniña Tata Diospaj kamachisqanta, nispa. Samueltajrí taporqa: Chanta ima niytataj munan chay ovejas jinataj torospaj ch'awamusqankuri, nispa. Saultaj kuticherqa: Amalecmanta apamunku runas t'aqasqanku chay allichaj ovejasta jinallataj torostapis Señorniyki Tata Diosman qholachispa jaywanankupaj. Chay wakintarí wañuracherqanku, nispa. Samueltaj chaypacha kuticherqa: Ch'inlla kakuy, ñoqataj willasqayki ch'isi imatachus Tata Dios niwarqa chayta, nispa. Saultaj kuticherqa: Parlallay, nispa. Chanta Samuel nerqa: Qan yacharqanki mana kasuy runa kasqaykita, chaywanpis Tata Diosqa Israel aylluj ukhunpi reyninku kanaykipaj ajllasorqa. Tata Diosqa sut'ita kamachisuspa kachamusorqa chay juchasapa amalecitasta tukuchinaykipaj ni uj puchojta. Imaraykutaj Tata Diospa kamachisqankumanta mana kasorqankichu? Chay enemigosmanta qhechusqaykita jap'ikapuspari, jinamanta qanqa Tata Diospa ñawpaqenpi manapuni allintachu ruwarqanki, nispa. Saultajrí kuticherqa: Ñoqa kasorqani Tata Diospa kamachisqasninta, paypaj niwasqantataj junt'arqanipuni. Apamorqani presota Amalec llajtaj reynin Agagta, amalecitastarí tukuyninkuta wañuracherqani. Jinapis tukuy runas qhepakorqanku ovejaswan jinastaj toroswan wañunankupuni karqa. Chaykunamanta aswan allinchajnintataj t'aqaspa Gilgalpi Señorniyki Tata Diosman qholachispa jaywanankupaj. Chanta Samuelqa kuticherqa: Imataj astawan Tata Diospaj kusichin? Uywa wañuchisqa qholachinachu chayrí paypaj kamachisqanta kasunachu? Cheqamanta aswan allin payta kasunaqa uywa wañuchisqa qholachinamanta nisqaqa, jinataj nisqanta uyareyqa aswan corderoj wirasninta jaywanamanta nisqaqa. Tata Diospaj contranpi oqharikorqa layqeriyo juchawan, ninawan, Tata Dios mana kasuyta lanti yupaychana juchawan. Nillankutaj imaynatachus qan qhesacharqanki Diospaj kamachisqasninta, ajinallatataj paypis qamta qhesachasunki amaña rey kanaykipaj. Chaypacha Saulqa Samuelta nerqa: Arí, juchallini Tata Diospaj kamachisqasninta wisq'aynintawan mana kasuyta ruwaspa. Chayta ruwarqani runata manchachikuspa, imatachus mañakusqanta uyarisqaykuta. Chaywanpis mañarikuyki juchasniyta perdonawaykita, ñoqawantaj kutinaykita Tata Diosta yupaychaj, nispa. Samueltajrí kuticherqa: Mana qanwanqa risajchu Tata Diospaj kamachisqanta qhesachasqaykirayku. Kunanqa pay qhesachasunkiña amaña Israelpaj reynin kanaykipaj, nispa. Kay 26 kama ñawirinchis. Dios parlarqa Samuelman. Samuel riy Saulpajman nispa nerqa: Ñoqa yuyakuni Israel llajtamanta llojserqanku jaqay tiempopi Amaleckunaqa Tata Dios Jehovaj contranpi sayarerqanku. Chayrayku wajyarqa ejercitosta chanta wañuchin nin tukuy Amaleckunata. Kay ujnaypi qhawarillasuntaj 15 khuska ñawirisunchis. Tata Dios Jehová parlarqa Samuelman, Saulman ninanpaj. Rey Saúl ninan 15 chijllaynipi ñawirichis. Uj, 2, 15. Chayrayku paykunawan maqanakuj riy, tukuy paykunata jinataj tukuy kapuyninkutapis chinkachimunaykipuni tiyan, ama ni uj chhikata paykunamanta khuyarikuspa. Wañurachiy qharista, warmista, wawasta, chay ñuñuj wawastapis, ajinallatataj wakasninkuta, ovejasninkuta, camellosninkuta, burrosninkuta ima nispa nerqa Tata Diosqa. Jehovaqa nerqa qharista, warmista, ñuñuj wawasta, wakasta, ovejasta, burrosta, tukuy chayta wañuchiy nispa nerqa. Hinata ñawirinkichis. Tukuy chayta wañuchinan tiyan nispa nerqa Tata Diosqa. Kay cuerponchispi Coreapi tiyan uj onqoy chayqa cáncer sutiyuq. Kay tiempo manchay tiyan chayqa. Chay onqoywan kasanku, chantapis ñak'arisanku, wañunku ima kanpis chay onqoy niqta. Cáncer sutiyuq. Ñuqapis uj kuti uj wawqiq ladunpi payqa cancerwan kasarqa, ñuqa seminarista karqani. Imaynatachus uj wawqi iglesiapi kasarqa, tiyasarqa, pastor uj seminarista atiende, chay chhika seminarista karqa, imarayku ñuqata kachawarqa chay unqusqaj ladunman, cáncer unquyniyuq payqa kasarqa. Ñuqa atiendej kani waj seminaristasta, waj eventospi. Ñuqa tukuy p'unchaypi nintin chay unqusqawan kasarqani. Cocinamanta mikhunata apaspa, mikhunapis llasa, yuraj arrocito, sopa, chayta apaspa, chayta saqispa mikhunanpaq, chantapis pastillatapis haywanallataq karqa. Chantapis mikhuchispa mikhunata, uj tiempota chaypi saqirpayaspa, chanta kutirini, chanta qhawarini payqa mana mikhuqchu. Payqa saqirpayasqa mana mikhurqachu. Askha kutita ñuqa uyarirqani unqusqasqa mikhunanku tiyan chayqapuni chari. Mana allin mikhunqa chayqa imaynatataq allinyanqari? Chay unquyta imaynata atipanqa? Chay cáncer unquyta kanpis. Pastillata tomaspa, hampista uhyaspa chay cáncerpaq celulanta wañuchinanpaq, chay célula cancerígena nisqata chayta wañuchinanpaq, chayqa manchay kallpayuq chayta wañuchinanpaq atipananpaq hampiqa manchay kallpayuq. Chay cancerta wañuchispa, chay célula cancerigenata mana wañuchillanchu. Chayqapuni chari. Chay célula cancerígena, célula cancerígena mana chayllatachu wañuchin, chay hampiqa manchay kallpayuq. Ukhuntapis wañuchillantaq, ukhuntapis mana allin ruwan. Chayrayku wakinkuna chay tratamientota hap'ispa urmanku, chuschan urman. Chantapis lanzanku, chantapis kallpanta tukuchinku. Chay tratamiento ruwaspa allin mikhunan tiyan. Chay unquyqa mikhuyta apaq kani, payqa mana mikhuqchu allinta puchuq mikhuytaqa. Ñuqa chay pastorpaq predicanta uyarispa payqa mikhunan tiyan chayqapuni chari. Chayrayku uj kuti iskay kutita mikhunata apaspa ashkhata mikhunataqa usuchiq. Imaniyta munan chay mikhuqchu manachu mikhuq, payqa mana mikhuqchu. Chanta chay wawqiqa ñañuyasarqa, tulluyasarqa. Ñuqapis askha kutita mikhunata apaspa pastor ñuqata niwarqa allin qhawanayta, ñuqa atiendesani kanpis, imata atiendesani ñuqa mikhunallata apaq kani. Imata necesitan? Bañoman riy munan chay bañoman apani. Imatachus necesitan chayta haywaspa. Pero askha kutita chayta qhawaspa mana allin mikhuchu mikhunataqa ñuqapis chayta muchurispa muchurispa hinallata hina kanqa kay wawqi chayqa wañunqa chayqapuni chari. Chayrayku ñuqapis Diosmanta mañakuspa, hermano pastor nin predicapi chay unquypi chay cáncer unquyniyuqqa mikhunan tiyan allinta. Ñuqataq qhawani qanqa ma mikhunkichu, q'ala qan puchuchinki mikhuytaqa. Mikhunayki tiyan, hina atipay atinki kay unquytaqa. Hina qanqa kawsay atinki. Chay wawqi uyarispa kayta seminaristaqa yachankichu? Ñuqaypata cáncer qan lugarnipichu kasanki nispa wawata mana ñuqa hayk'aq cancerwan unqunichu, ma entiende atirqanichu imaynachus chay unquy kasqanta. Pero pay watsawarqa, imaynata watsawarqa? Qan yachankichu? Imaynatachus nanawan? Qan yachankichu? Imaynachus kasani ñuqa chayta, manchayta nanawan. Manapis qanqa mana unqusqachu kasanki, ñuqapis qan hina mikhuy atini, pero nanawan. Mikhuni q'alata kutichini, imaynata mikhusaqri? Chayta uyarispa payqa razonniyuq. Razonnin kanpis ama mikhuychu, manataq niy atinitaqchu chaytaqa. Mana mikhunqa chayqa wañunqa. Chayta uyarispa hinapis kashan wawqi masi pastor nin qan mikhunaykita, qan mikhuspa kawsanki. Mana ñuqa yacharqanichu. Ñuqa ma yachaqchu kani allintachus kawsanqa manachus chayta, pero pastorpaq predicanta uyarisllapa wawqiman hina niq kani. Chay wawqita niq kani, mikhunki chayqa kawsanki. Pitaq chayta nirqa? Ñuqaqa predicapi uyarirqani pastor nirqa, mana ñuqaypata feyniy kanchu kanpis, pero pastorpaq feynin niqta ñuqa payman parlarqani. Wawqiy mikhuy, kutichinkipis watiqmanta mikhullaytaq. Chuqanki chay uktawan mikhunki, hinata kawsanki wawqi masi niq kani. Tiempo pasaqtin chay wawqiqa mana mikhuqchu. Mikhunataqa usuchiqpuni, ashkha mikhunata saqripayaq. Chanta payqa wañupun. Wañupun. Cáncer niqta payqa wañun. Ñuqapis pisita internetpi mask'aq kani chay cancermanta. Qankuna yachankichischu chay células cancerígenasmanta? Yachankichischu qankuna? Células cancerígenas. Chay célula imata kasan cuerponchis ukhupi ñuqa chhikanta estudiani ashkha wañunku cáncer niqta. Chantapis wakin kuti wakin wawqi masi wajimanku doctor niwan cáncer kapuwasqanta. Mana atinichu paykunaman compartiyta, mana allin yachaspa chayrayku internetpi ñuqapis mask'ani chayta, chay cancerta mask'aspa chay celulaqa normal cuerponchispi tiyan, tiyan cuerponchispi chayqa. Pero imanaqtachus chay célula kapuwanchis cuerponchis ukhupi, chayqa mana allin kasan. Chayrayku chay célula unqun, chay unqusqa célula nisunman, mana chayqa normalchu. Chayqa cuerponchispi kashan kanpis, allin kasarqa funcionasarqa allinta, pero imaynamantachus chay celulaqa ujina kutipun. Chay unqusqa célula. Chanta imata kasan cerebropi, ima kashan cerebronchispi, umanchispi, imata kachan? Imatataq kachan? Uj ordenta kachan, uj ordenta chiqapunchari. Chay cerebro uj ordenta kachaspa tukuy células cuerpomanta chayta hap'inku. Chayta hap'ispa allarqan arrozta churaykuy. Cucharata simiki kichay churaykuy. Hinata q'awchin, chanta thoqay lluqsin, chayta chaqruspa wiksaman yaykuspa wiksapiqa chay ñut'ukun. Tukuy chayta cerebronchisqa ordenta kachan. Chay célula allinta funcionasarqa cuerponchis ukhupi, pero imaynamantachus chay celulaqa unqun. Imata ruwan chay célula unquspa? Umanchismanta chay orden lluqsin chay tukuy células cuerponchismanta hap'in. Chay ordenta hap'ispa funciona llank'an. Pero chay celulaqa unqusqa kashan, chay célula unqusqaqa mana ordenta cerebromanta hap'inchu umanchismanta. Entiende atinkichikchu kayta wawqi masis? Mana hap'inchu. Chayrayku uma kachan, imarayku kay célula ma orden hap'inchu umanchismanta, Chay celulaqa mana allinchu kasan. Imata kachan? Policiata kachan averiguananpaj. Kay célula ma orden hap'in chayqa ujinata kashan policiata kachan. Cuerponchispipis kallantaq, cuerponchispis misterioso. Policiata kachan, chanta qhawan imaraykutaq ma ordenta hap'inchu kay célula ujinata. Chay célula unqusqa imata ruwan pakakun. Cuerpo ukhupi pakakun, wakin kuti ujinaman kutin. Imapaj mana yachananpaj. Imaynataq qankuna chay célula qhawarinkichis? Sumaq yachayniyuq hinata pakakuspa chay célula imata ruwan? Tukuy mikhunata hap'in, chanta wiñan, chanta wiñaspa imata ruwan? Tumor ruwakun cuerpo ukhupi. Chayqa mana allinchu cuerponchispaj. Chay célula cancerígena hina ruwan. Qankuna chayta yacharqankichischu? Kaypi tiyan doctores. Chaqapuni chayri hinachu kasan? Hinatachu qankuna universidadpi estudiankichis? Ari ajina nin. Ñuqapis internetpi mask'ani curiosidad nikarqa imaynataq kay cáncer nispa. Chay cancerqa célula ñuqanchispata cuerponchispanta. Pero imaraykuchus chayqa mana allinchu kasan. Chanta chay celulaqa mana hap'inchu ordenta umanchismanta. Cuerpon mask'an, imata mask'an? Imaynamanta cuerponchis arreglasu? Chantaqa mana allin ruwakun chanta wañun. Chay célula cancerígenaqa pakakun nin cuerponchis ukhupi. Pakakuspa ujinaman kutispa mana qhawachikunanpaj chanta cuerpo ukhupi kaspa hinata ch'onqan tukuy mikhunata venanchisnejta llawarninchismanta. Hinamanta chay wiñan, wiñaspa imata wiñaspa chayqa atakawanchis cuerponchiswan maqanakun. Hígadonchista, riñonninchista. Chay atakaqtin chay unquykun chay célula cancerígena chantaqa chayqa hatun wiñan y runata wañuchin. Chay célula cancerígena hina ruwan. Chayqa cuerponchispi tiyan wawqi masis. Chanta imaynatachus parlanchis pakakuspa chayqa atakawan nin. Cuerponchista atakan. Chayrayku askha runas chay unquynejta sufrisan wañusan. Hinata ñuqapis chayta watuykachaspa internetpi hina lluqsisarqa. Kunan ñuqanchis uj Samuel librota qhawarinchis kaypi Jehová tata Dios nisqa Saulman kay kinsa chikchaypi ñawirinchis. Dios nirqa rey Saulta rey kananpaj Israelpi Amalekmanta yuyakuspa paykunaqa saqra karqanku Jehovaj contranpi sayarirqanku. Saúl ejercitokunata wajyaspa riychis maqanakumuychis nispa nirqa. Imata wañuchinku wawqi masis yuyakunkichischu qankuna? Nichu yuyarikuy munankichis. Tukuy imata nin. Siclapi tukuy imata wañuchinan karqa qharista, warmista, wawasta, ñuñuq wawasta, wakasta, ovejasta, camellosta, burrusta, tukuy imata wañuchinanku karqa. Tukuy chayta tukuchananku karqa. Rey Saúl kay Diospaj siminta uyarispa Samuel nejta payqa Diospaj palabranta uyarirqa, payqa wajyacharqa ejercitusta. Rirqanku chantapis guerra ruwarqanku, atiparqanku. Pero Bibliapi niwanchis mana payqa wañuchisqachu q'alata. Kaypi qhawasunchis. Kay pusaqninpi chaypacha reyninku Agata kawsasaqllata hap'icherqa espadawantaq wañucherqa tukuy amalecita runasta. Isq'unninpi chaywanpis Saúl soldadosnin imaqa mana wañucherqankuchu rey Agagtaqa, nitaj allinchaj ovejastapis, nitaj torostapis, nitaj wira torillostapis, nitaj corderostapis, nillataj chay sumaq kaj imastapis, imastachus phirirarqanku chay imasqa karqanku mana walej mana valorniyoj imaslla. Saúl Diospaj palabranta uyarerqa chaqapunchari. Dios imata munarqa? Saúl wañuchiy tukuyninta, wirapis kachun, tullupis kachun, k'achitupis kachun, wañuchiy tukuyninta. Imaraykutaq Dios munarqa wañuchinanta tukuy imata wawqi masis Amalekmanta? Imarayku Dios tukuy Amalekmanta wanchiy munarqa? Kaypi Saúl mana wañucherqachu chaqapuni. Israel llaqtakunapi mana q'alatachu wañucherqanku rakhukunata chaqapunchari mana wañucherqankuchu. Pita wañucherqanku? Mana allin kajkunata, tullitusta, fieritusta chayta q'alat unarqanku, pero allin kajtari mana wañucherqankuchu niwanchis. Imaraykutaq Dios munarqa tukuy chayta wañuchinanta, wawqi masis? Chayta entiendenaykichis tiyan. A Dios saqra kay hina wira, k'achitu wira, imarayku wanchiy munan Dios? Imarayku wanchiy munan Dios, wawqi masis, chayta yachanaykichis tiyan. Bibliapi kasan, maypichus ñawirinchis chaypi kasan, chayniqllapitaq kasan, chaypi kutichimuwanchis Dios, qhawarisunchis kunan. Iskay chijllayninpi qhawarisun. Kaypi kutichimuwanchis. Qankuna ñawiriyatinkichikchu? Imarayku Dios munarqa wanchita tukuyninta, allin kajkunata, wira kajkunata, iskay chijllayninpi, uj, iskay, kinsa. Ajinata nin, tukuy atiyniyoj Tata Diosqa, amalecitasta castigasaj, paykunaqa israelitasta Egiptomanta lluqsimusaqtinku ñanpi jark'akusarqanku. Imarayku Dios wanchiy munan tukuy imata Amalekmanta? Qankuna yachankichis kunan, Amalekqa Diospaj contranpi sayarerqa. Chay contra nisqa chay palabrata entiende atinkichischu? Avanzasunchis, imaynata parlankichis contrata? Mana ninkichischu. Evangeliota servisunchis contra imaynata ruwan? Mana nin, mana nin. Jehová ruway munan, pero Amalekqa mana nin. Chayqa Diospaj contranpi kasan. Chayrayku Dios q'ala wañuchinan tiyan, sapa kuti contranpi sayarin. Servisunchis imapaj, avanzasun imapaj, sayk'usqa kani. Samasunchis hina parlashanku. Wawqi masi hina ruwasunchis, ama ama hina ruwaychischu. Akusisqa kasani, phiñasqa kasani. Contrapipuni sayarin. Qankuna chayta qhawariychis, imaynata hinata chay runawan tiyayatsumari. Qankuna allinta tiyayatinkichishchu? Chayrayku Tata Dios Jehová nerqa, mana kanchu Amalekpaj ni ima ima allinyachina, mana atinchischu cambiayta. Ma paykunaqa pesachikunchu. Amalekqa mana yachanchu reparakuyta. Chayrayku paykunaqa Diospaj contranpi, chayrayku ejercituta Israelmanta kachaspa munan wañuchiyta tukuy chayta. Pita wañuchiy munanri? Ovejasta, wakas, qharista, warmista, wawasta, ñuñuq wawasta, wakasta, ovejasta, burrusta, camellosta, tukuy imata wanchiy munan. Camellos, burrusta ima, tukuy chayta wañuchinan tiyan. Chay kasanta Jehová Tata Diospaj sonqon. Pero rey Saúl kayta uyarispa riporqa maqanakuq guerraman, pero qhawaspa runasta Amalekpaj rurasnita sumaq kasarqanku. Paykuna imarayku wañuchimunankuri, paykunaqa esclavosninchis kankuman. Paykunaqa esclavosninchis kankuman, chantapis ñuqanchista sirviwasunchis. Ñuqanchispis ruwananchis tiyan, ashkha llank'ananchis tiyan. Ñuqanchis ruwananchistaqa paykuna ruwanqanku, esclavosninchis hina. Hinata paykuna qhawarqanku. Animalta rakhu kaqta imapaq wanchisumari, chayta apaspa sacrificasun Tata Dios Jehovapaq. Paykuna chayta qhawaspa, uyarispa, Israelpaq llaqtakunaq sunqunta rey Saúl cambiarqa, mana wanchuy munarqachu, chanta payqa kawsashan, kawsasaqta apamun payqa. Chunka chijllayninpi qhawarillasuntaq, ujtawan kaypi Dios Samuelman parlan. Chaymanta Tata Diosqa Samuelman parlarqa. Ujtawan kaypi Dios Saulta Samuelman parlasan. Chunka hukniyuqta qankuna ñawiriyatinkichis. Pitaq parlasan kay 11 chijllayninpi? Saulta parlasan. Kay 11ninpi ñawirisun Saulta reyta churasqaymanta sunquy nanawan. Imaraykuchus payqa ñuqamanta karunchakun, manataq nisqayniyta junt'anchu nispa. Chanta Samuelqa sinch'i llakisqa qhipakurqa, tukuy tutantintaq Tata Diosmanta mañakurqa. Jehová imanin kaypi? Sunquy nanawan, sunquy nanawan nin. Imaniyta munan sunquy nanawan? Nanawan? Pesachikuni, imarayku ñuqa Saulta reyta hina sayarichirqani. Imapaq kay runata ñuqa apaykachasani? Imapaq kay runata sayarichini? Imapaq ñuqa kay reyta churarqani Israelpaq? Imapaq kayta qhapaq yacharqani? Imapaq warmita quni? Imapaq ñuqa wawasta quni? Tukuy imata payman qurqa. Payqa sunqun nanachikurqa manchayta. Piqpata sunqun nanasan? Jehová Tata Dios pata. Piman nisan? Samuelman nisan. Saúl kayta yachanchu manachu? Saulqa ma yachanchu. Pero Tata Dios Jehová pesachikun Saúl niqta sunqun nanan. Qankuna entiende atinkichischu kay niqta? Pitaq kuna pesachikusan? Jehová Tata Dios. Saúl mana yachanchu. Pesachikun Diosqa. Samuel Diospa sunqunta uyarispa, Samuel imata ruwan? 11 nin. Saulta rey churasqaymanta sunquy nanawan, imaraykuchus payqa ñuqamanta karunchakun, manataq nisqayniyta junt'anchu nispa. Chanta Samuelqa sinch'i llakisqa qhipakurqa, tukuy tutantintaq Tata Diosmanta mañakurqa. Samuelpis uyarirqa Diospaq sunqunta, payqa sunquy nanawan chay Saulpaq Saulmanta imarayku ñuqa payta reypaq uqharirqani, imarayku payman haywarqani, imarayku ñuqa qhapaq yacharqani, tukuy imata payman qurqani. Samuel kayta uyarispa imani? Payqa qhipakurqa nin, qhipakuspa tukuy tutantin Diosmanta mañakurqa nin. Diospaq sunqunta uyarispa Samuel imata ruwarqa wawqi masis? Paypis tukuy tutantin mana puñuyatirqachu. Saúl niqta. Saúl rayku kunan qhawarisun. Diospis nin pesachikuni nispa. Diospis nin Diostapis sunqun nanan. Imarayku sunqun nanan? Imarayku ñuqa rey Saulta sayarichini Israelpi. Samuelpis Diospa sunqunta uyarispa paypis tukuy tutantin Diosmanta mañakurqa, mana puñuyatirqachu Saulrayku. Saulri imaynata ruwasarqa chayta qhawarillasuntaq. Imata ruwasarqa? 12 chijllanipi ñawirisun. Tarinkichischu? Saulta qhawarisun kaypi. Tata Tata Dios Jehová sonqon nanachikorqa Saulnejta, pero Samuelpis ma puñuyaterqachu Saulrayku. 12 chijllaynin qhawarisun. Q'ayantintaj chapu chaputa rerqa Saulwan tinkunanpaj. Willarqankutaj Saulqa Carmelman risqanta, chaypitaj yuyarikuna rumi q'otuta sutinpi sayarichisqanta, chaymanta kutirispataj Gilgal ripusqanta. Samuelqa ma puñuyaterqachu, chayrayku chapu chaputa sayarispa payqa rerqa Samuel Saulpajman rerqa. Pay chayasajtin manaña Saúl chaypichu kasarqa. Waturispa maypi kasarqa Saúl? Q'ayantin chapu chaputa rerqa Saulman tinkunanpaj. Willarqankutaj Saulqa Carmelman risqanta, chaypitaj yuyarikuna rumi q'otuta sutinpi sayarichisqanta, chaymanta kutirispataj Gilgalman ripusqanta. Niraj Gilgalman risajtin payqa chaypi sayarichisqa uj q'otuta. Imarayku sayachirqa q'otu rumita? Qankuna yachankichik imachus q'otu kasqanta? Imarayku mayk'ajtaq q'otus churanku? Fracasan chaychu churan chay q'otuta? Ima atipajtin chaypi atipasqanta chaynejpi paykuna q'otuta sayarichinku. Chaypi Saulta qhawayatinchikchu? Saulpaj sonqon ujinataj kasan. Jehová Tata Diospaj sonqon nanan Saúl nejta. Samuelpis ma puñuyatajchu Saúl nejta. Saulri imata ruwasan ujinata sonqon kasan. Payqa chaypi Gilgalman kay 13. Chanta Samuelqa rerqa maypichu Saúl kasharqa chayman. Saultaj nerqa Tata Dios qanta bendecisuchun, ñuqaqa junt'aniña Tata Diospaj kamachisqanta nispa. Samuelqa tariparqa Saulta. Saultaj imata nerqa? Imata nisarqa Saúl Samuelman? Bendito kachun tata nispa, ñuqa junt'aniña Diospaj nisqanta nispa nirqa. Kaypi qhawayatinchis Tata Diospaj sonqonta, Samuelpaj sonqonta, Saulpaj sonqonta ujina. Qankuna qhawayatinkichikchu kayta? Ujinataj. Llakisqa kasan payqa. Imarayku ñuqa payta reypaj sayaricherqani? Imarayku ñuqa payta qhapajyacharqani Saulman? Samuelpis Tata Diosmanta mañakorqa. Samuelpis Tata Dios Jehovamanta mañakuspa qan reyta sayarichinki. Ama chuqaychu payta, ama t'aqaychu paytaqa. Samuelpis askha manchay llakiyniyuq kasarqa. Tukuy tutantin Tata Diosmanta mañakuspa mana puñuyaterqachu. Chayrayku Tata Dios Jehovapata Samuelpata uj sonqolla karqa, pero Saulpata ujinata sonqon karqa. Q'otunta sayarichispa chaypi Samuelwan tinkuspa bendito kachun Dios nispa nerqa, ñuqa junt'aniña Diospaj nisqanta. Payqa allinta ruwaspa hina kasharqa. Payqa atipaspa guerrapipis maqanakuspa t'unaspa Amalekkunata imaynatachus Diospaj palabra nisqaman hina. 14 chijllaynin qhawarillasuntaj. 16 chijllayninta. Samueltaj chaypacha kuticherqa, ch'inlla kakuy, ñuqataj willasqayki ch'isi imatachus Tata Dios niwarqa chayta nispa. Saultaj kuticherqa, parlallay nispa. 17. Chanta Samuel nerqa, qan yacharqanki mana kasuy runa kasqaykita, chaywanpis Tata Diosqa Israel aylluj ukhupi reyninku kanaykipaj ajllasorqa. Tata Diosqa sut'ita kamachisuspa kachamusorqa chay huchasapa amalecitasta tukuchinaykipaj ni uj puchojta. Imaraykutaq Tata Diospaj kamachisusqanta mana kasurqankichu? Chay enemigosninmanta qhechusqaykita jap'ikapusqaykiri? Jinamanta qanqa Tata Diospa ñawpaqenpi manapuni allintachu ruwarqanki, nispa. Sonqonta qhawaspa cheqapuni juch'uy karqa, humildes karqa. Jehová Tata Dios Saulta sayaricherqa rey hina, jefeta tukuy Israel ayllumanta payta churarqa. Chaynejta entiendey atinkichischu, hermanos? Imarayku Jehová reyta Israelpi sayaricherqa? Imaraykutaq Jehová Tata Dios Saulta reypaq sayaricherqa Israelpi? Kay 17 nisawanchis. Chanta Samuel nerqa, Saúl imaynata qhawakuq? Payqa ñawisninwan qhawakuspa pay hatun runa kasqanta, huch'uy runachu karqa, hatunchu huch'uychu karqa, payqa nimapischu karqa. Ima niyta munan? Mana imatapis allin ruway atiqchu huch'uy kasqanrayku. Huch'uy imata ruway atinri? Chayrayku payqa ma atinchu ruwayta. Pay hinata chay sunquwan kasaspa Dios sayarichin chiqapunchari ñuqa huch'uy kani, mana ñuqa atinichu ruwayta nimata, yanapaway Jehová Tata Dios nispa. Huch'uy sunqun kasaqtin Dios payta sayaricherqa rey Israelmanta kananpaq. Chay ratupi kunan kay 18 chiqllayninpi imata nin? Tata Diosqa sut'ita kamachisuspa kachamusurqa chay huchasapa amalecitasta tukuchinaykipaq ni uj puchojta. Imaraykutaq Tata Diospaq kamachisqanta mana junt'arqankichu? Tata Diospaq kamachisqanta mana kasurqankichu chay enemigosninmanta qhechusqaykita jap'ikapuspari? Jinamanta qanqa Tata Diospaq ñawpaqenpi manapuni allintachu ruwanki, nispa. Saúl imata ruwarqa? Huch'uy kasaqtin payqa mana imapis kanichu niq. Ñuqaqa ma ruway atinichu nimata. Nima ruway atinichu allinta. Chay ratupi Diosqa rey hina Israelman churarqa. Piqpaq hatun hatun runan karqa? Israel ayllumanta allin kaq runa karqa. Saulqa huch'uy kasaspa mayma ruway atinichu ñuqaqa nispa niq. Saulqa imata necesitarqa? Jap'inan karqa Diospaq yanapayninta, Diospaq guianta. Chayrayku tukuy imata payman qurqa. Kunanqa rey guerra ruwamuy nispa Amalecwan tukuchinaykikama kachaspa Tata Diospaq palabranta. Imaraykutaq Saúl reykuna kasan? Payqa manaña rey kaspa Diospaq nisqanta uyarinchu. Imayna kasan Saulpaq sunqun kunan, wawqi masis? Mana huch'uyñachu. Imayna kasan sunqun kunan? Manaña huch'uychu. Sunqun kunan hatun rey kasqanrayku. Uj simillawan palabrawan waranqa soldados kuykachanku, manaña huch'uychu. Pay imata t'ukurin? Ruway atinanta mana Dioswan imatapis. Chayta qhaway atinkichischu wawqi masis? Saulpaq sunqunta qhaway atinkichischu? Huch'uy kasaqtin Dios payta sayaricherqa. Kunanri manaña huch'uychu. Kunanqa imayna kasan? Hatun sunquwan. Imaniyta munan hatun? Ñuqa atini Bibliata ñawiriyta, ñuqa atini predicayta evangeliota, ñuqapis atini yanapayta, ñuqapis atini sirviyta, ñuqapis atini. Manaña Diosta necesitanchu. Kunanqa hatunña, kunan ruway atin. Chiqapuni chari? Chayrayku Saúl imata ruwarqa? Saruykacharqa, qhesacharqa. Imata qhesacharqa? Diospaq palabranta. Diosqa mana ñuqapis atini ruwayta. Ñuqapis atini ruwayta, manaña necesitanichu Tata Dios Jehovata. Ni guianta ni palabranta chayrayku pay qhesacharqa, chuqarqa Diospaq nisqanta. Sunqunpi sunqu manaña huch'uychu kunanqa. Chayrayku Dios manchay sunqu nanarqa. Chayrayku payqa pesachikurqa, sunqu nanachikurqa. Diosqa pesachikurqa Saulmanta. Kunan qhawarillasuntaj kaypi 19ta. Imaraykutaj Tata Diospaj kamachisusqanta mana kasorqankichu? Chay enemigosmanta qhechusqaykita jap'ikaporqanki. Jinamanta qanqa Diospaj ñawpaqenpi manapuni allintachu ruwarqanki, nispa. Saúl imata ruwarqa? Mana allinta ruwarqa. Diospaj ñawpaqenpi mana allintachu ruwarqa. Mana allintachu ruwarqa Tata Dios. Saúl pero imaynata qhawkun? Pay yachanchu mana allin ruwasqanta? Mana, payqa allin ruwan. Chayrayku parlashallanpuni. 20 chislayninpi qhawarisun. Saultajri kuticherqa. Saúl imata kuticherqa? Uyariytawan imata kutichin? Saultajri kuticherqa, ñoqa kasorqani Tata Diospaj kamachisqasninta, paypaj niwasqantataj junt'arqanipuni. Apamorqani presota Amalec llajtaj reynin Agagta, amalecitastatajri tukuyninkuta wañuracherqani. Imaynata kutichishan kaypi? Allintachu ruwarqa manachu? O mana allinchu kasani nispachu parlasan? Payqa parlashallanpuni. Jehová nin qan mana allintachu ruwanki nispa. Qanqa mana allintachu ruwanki. Pero pay imata nisan? Mana, ñoqa allinta ruwasani. Allin ruwani. Qankuna chaypi rikhuyatinkichis Saulpaj sonqonta wawqi masis. 21 chijllayninpi. Jinapis tukuy runas qhepakorqanku ovejaswan jinataj toroswan wañunankupuni karqa. Chaykunamanta aswan allinchajninta t'aqaspa Gilgalpi Señorniyki Tata Diosman qholachispa jaywanankupaj. Imata nisan chaypi? Allin ruwasqanta. Samuelqa desesperado kasarqa, ma entiendenchu Saúl kunanqa. Tata Dios Jehová nin mana allintachu ruwanki nispa, mana allinchu kayqa. Pero Saúl mana entiendenchu. Payqa parlashallanpuni. Imata parlasan? Razonninta justificakusan payqa. Chayrayku kaynejta jaqaynejta chanta ñoqaqa allin ruwani nisan. Ujinataj kunanqa kasan. Chay runawan parlay atinchu kunanqa? Niñachu. Mana atikunchu parlay. Chay runawan manaña parlakuy atinchu. Chayrayku kaypi qhawarillasuntaj 22 chijllayninpi. Chanta Samuelqa kuticherqa. Qankuna ñawiriy atinkichischu? Tarinkichischu? 1, 2, 3. Chanta Samuelqa kuticherqa. Imatataj astawan Tata Dios kusichin? Uywa wañuchisqa qholachinachu, chayri paypaj kamachisqanta kasuychu? Cheqamanta aswan allin payta kasunaqa uywa wañuchisqa qholachinamanta nisqaqa. Jinataj nisqanta uyarejqa aswan allin corderoj wirasninta jaywanamanta nisqaqa. Samuel Saulpa sonqonta uyarispa mana atikunchu kayqa, mana payqa entiendenchu. Mana allintachu ruwan kanpis Diospa ñawpaqenpi, payqa allin ruwasqanta nisan. Chanta Samuel nerqa, Saulta parlaspa payqa, Jehová Tata Dios kusikun. Imaynamanta pay kusikun? Tata Dios ima kusichin? Ima kusichin Tata Diosta? Uywa wañuchisqa qholachinachu? Chayri paypaj kamachisqanta kasuychu? Diospaj sonqon jap'iy cheqapuni uyariy astawan uywa wañuchinamanta. Chantapis nillantaj paypaj kamachisqan kasuyqa payta kusichin. Cheqamanta aswan allin payta kasunaqa uywa wañuchisqa qholachinamanta nisqaqa. Ñuqanchispis uchikanta qhawarisun 24 chislayninpi Dios choqan Saulta qhechun tukuypa qusqanta. Hinata Dios ruwan. Ñuqanchispas waqimasis salvacionta taripaytawan iglesiaman hamunkichis askha kutita kaypi sirvispa ñuqanchis ruwasanchis. Qankunapis ruwankichischu manachu? Iglesiaman hamunaq participanapaqpis imatas ruwasankichis qankuna? Imatas ruwasankichis? Allin ruwasankichis, participasankichis, sonqoykichis sich'ankichis. Pero kaypi palabrata, Diospa palabranta uyarispa wawqimasis, niraq chayta ruwaspa astawan allin kasan, Dios Diosta ima kusichin? Uyari, imata uyari? Diospa palabranta. Kaypi sut'ita lluqsisan. Saulqa saqri masta ruwarqa Diospa ñawpaqinpi. Payqa perjudican, payqa saqri masta ruwan. Mana ñuqa sirvisani, ruwasani, hich'asani, allin ruwani, hinata palisallampuni. Pero Tata Dios Jehová, qam mana kayqa allinchu, qam allintachu ruwasanki, perjudicanki, t'unanki. Tata Dios mana allin ruwasani, uhinataq parlasqan kashan. Askha kutita ñuqanchispis iglesiapi munanchis ruwayta chaqapunchari chayta entiendenchis. Pero ta Jehová Tata Diosman mana chayqa gustanchu, astawan gustan payman ima gustan? Uyari, hap'iy palabranta. Diospa sunqunta hap'iy, Diospa sunqunwan ruway chay payman gustan. Chanta astawan allin mañakuy kasan, astawan allin uyari imata parlasan, imata parlasan, imata niyta munan, imaynamanta munan ruwayta, uyari. Ñuqanchikri ari, ari ruwasaq, ari ruwasaqku, chanta imata ruwanchis? Askha kutita pastor nin, askha ministros nin misionpi. Ima eventota ruway munanku chay actividad de esta iglesiapi misionpi? Askha ministros tiyan. Pastor, awsh nin. Imarayku awsh nin? Ashkhas kanku kanpis, mana kanchu pipis pastorpa sunqun hap'inqa, hap'iyqa mana kanchu. Chanta parlayku khuska, qhawan chay imaynata ruwasan? Yachayninman hina ruwasan. Yachayninman imaynachus gustan, chayman hina ruwasan. Pastor chayta rikuspa chay chhika ministrosta, mana kanchu ministros. Ma entiende atiqchu. Entonces pastor pitaq kayku ñuqayku chay chhika ministros kasanku kanpis. Paykuna necesitanku. Dios paykunata apaykachanapaq imata necesitan? Kanan tiyan uyari, hap'iy Diospaq sunqun. Chantapis sumaq uyarina tiyan. Imani uyari imata nisan? Chayta t'ukuspa uyari. T'ukuspa uyarispaqa imata entiendenqa? Imata entiendenqa? Jehová munan ñuqa wañuchinayta tukuy chaykunata. Amalekqa Diospa contranpi mana chayqa cambianqachu. Mana chay khuska riyta atikunchu. Allin, k'achitu, wiras, tukuy chaykunata wañuchina tiyan. Chaqapunchari wawqimasis, pero Saulqa qhisacharqa Diospaq palabranta. Qhisacharqa Tata Diospaq sunqunta, Jehová Tata Diospaq sunqunta. Chayrayku Jehová Tata Dios nin, Saúl mana allintachu ruwan. San Mateo libro qhawarisun. Chaypi 7 t'aqanpi lluqsin. San Mateo 7 t'aqapi 21 chiklayninpi. Kunan ch'isi entiende atinkichischu nichu atikun, nichu hasachu sasachu. Kay Jehová parlan kaypi, Samuel parlan, chanta Saúl, chaypi 15 runas tiyan. Chay 15 runa niqta Ñuqas uyarispa kayta qhawayatinchis Diospaj sonqon ujinataq Saulpaj sonqonmantaqa. Saulqa mana ari niyatinchu chayrayku pay qhesachan. Payqa ruwan yachayninman hina sonqonman hina chayqa ujina kasan. Chayta kunan parlasani. Kawsayninchispipis kikillantaq wawqimasis salvación hap'iytawan kay creencia kawsayta apaspa ruway, sacrificay, sirviy, allin ruway. Pero Diospaj ñawpaqinpi mayqintaq alligas kasan ñawpaqta hap'inanchis tiyan Diospaj sonqonta. Diospaj sonqonwan ruwaspa chay Diosta kusichin. Saúl Diospaj sonqonta hap'ispa wira kanpis chay amalecita manchay rakhu allin llank'anqa ñuqa wasiyman apay munani payqa allin llank'anqa. Mana imata t'ukursani kunan Dios kachamuwan Diospaj sonqonpi ima kasan Diosqa nirqa paykunata Diospaj contranpi sayarirqanku qhawayniypaj k'acha kaspa hinan kanpis pero Dios nin mana ñuqa ruwasaq Diospaj sonqonman hina Dios hinata nin. Chayqa jasachu hina ruway kasan? Rakhu, machay k'acha, sacrificasqa kayta Tata Dios Jehovaman hinapis chay sonqo kanman. Pero chayqa sonqoy chiqapunchari. Imarayku Dios kachamuwanri? Dios imarayku parlawanri? Imarayku Dios munan wanchinayta? Diospaj sonqonqa ujinata ñuqa ruwasaq. Ñuqa ruwasaq Diospaj sonqonman hina. Ñuqa yachayniyman hina ruwasaq chayqa chayqa qhesachasqa chuqasqa kanqa. Chayqa mana allinchu Diospaj ñawpaqinpi chiqapunchari wawqimasis uyarispa entiende atinkichischu? Qankunapis kay creencia kawsayta hina ruway atinkichischu? Chayqa sasa chiqapunchari kay creencia kawsayta hina ruway atinkichischu? Hinamanta Saúl hina Saulqa uyarirqa wañuchiy tukuy Amalecmanta qallariyninpi rakhu k'achitu mana wañuchisaqchu kayta apasunchis mana wañuchisunchu imata parlasaniri? Imarayku Dios kachamuwarqa? Imarayku Dios parlawarqa? Payqa nirqa wañuchinayta tukuy Amaleckunata astawan allin Diospaj sonqonwan ruwasaq. Hinata ruway atinkichischu kay creencia kawsayta? Wawqimasis allinchu kasan? Chayqa sasa wawqimasis mana sasachu chayrayku chayta practicananchis tiyan Diospaj sonqonwan ruwananchis tiyan. Chayrayku San Mateo 7 t'aqapi 11 chislinta manay tukuy pikunachu Señor, Señor nispa niwaqkunachu hanaq pacha reinoman yaykunqanku mana chayqa hanaq pachapi kashan Tataypaj munayninta ruwaqkunalla yaykunqanku. Kaypi mana tukuy Señor, Señor niwaqkunachu yaykunqa hanaq pachaman nisan. Pichus Tataypaj munayninta juntan chay yaykunqa, paykuna yaykunqanku. Uyarirqachu manachu chayta? 21 uyarinkichikchu manachu? Uyarinchik chiqapunchari pi yaykun? Diospaj reinoman hanaq pachaman pi yaykunqa? Mana tukuy pikunachu Señor, Señor nispa niwaqkunachu. 22 ñawirisun. Uyaritawan chanta imata ruwanku? 22 ñawirisun. 1, 2, 15. Chay p'unchaypiqa ashkhas niwanqanku, Señor, Señor, manachu sutiykipi sut'incharqayku? Sutiykipitaq supaykunata qharqurqayku? Sutillaykipitaq ashkha milagrostapis ruwarqayku? Nispa. 21 chislayninta uyarispa ashkhas imaynata ruwasanku? Señor, Señor, nispa. Sutiykipi profetizayku. Señor, Señor, sutiykipi qharquyku supaykunata. Señor, Señor, sutiykipi ñuqaykuqa milagrosta ruwayku. Chanta paykuna imata suyasanku? Jehová Tata Dios gustananta. Jehová Tata Dios ari ninanta ñuqanchista ari ninawanchista. Pero 23 Señor imaynata nisan kaypi ñawirisun kaytapis. Tukusianchis ña wawqimasis. Kallpawan kayta ñawirisun. Sayk'usqaña kashankichis, tukuy p'unchayninta llank'ankichis. 23 chillayninpi tarinkichischu? 1, 2, 3. Chay pachataq paykunaman nisaq, ni hayk'aq qankunata riqsirqaykichikchu, chinkaychik ñawpaqaymanta saqrata ruwaqkuna nispa. Saqra nisan, kaypi saqramanta uktawan lluqsisan. Saulqa nin allin ruwarqani nispa, pero Jehová imata nin? Saqra, qanqa saqra imas ruwarqanki. Kaypipis, Señor, Señor, chantaqa ñuqanchis, ñuqayku profetizarqayku, hich'ayku, supaykunata milagros ruwayku. Paykuna sayasanku Dios allin qhawananta chayta, Dios imata nin paykunaman? Ni hayk'aq qankunata riqsirqaykichikchu, chinkaychik ñawpaqaymanta, saqrata ruwaqkuna nispa. Llank'ay chay ruwasqaykichisqa millay, qankuna perjudicankichis, qankunaqa q'ala chinkarichinkichis, payqa choqasqa nin. Paykuna riqsirqanku mayqinchus Diospaq munaynin kasqanta. Paykuna riqsirqanku Diospaq sunqunta. Paykunaqa mana interesnin kanchu, mana Diospaq voluntadninpi interes kanchu. Jehová imata munan? Señor, Señor, ñuqa hich'asunchu, llank'asaku, servisaku, ruwasaku, chayllata. Qankuna chayta qhawariychis wawqi masis. Jehová, Saúl wañuchiy Amalekkunata, qharista, warmista, wawasta, ñuñuq wawasta, tukuy chaykunata. Saúl imata ruwanri? K'achitu kayqa, rakhu, imapaq wañuchisunri? Astawan allin apakapusun esclavospaq, esclavos hina paykunata paykachasun, paykuna allin llank'ankanku, animalespis k'achitu, wiras, chayta ñak'asunchis, ofrendata haywasunchis Jehová Tata Diosman. Imaynata qankuna chayta qhawarinkichis? Imaynata qhawarinkichis? Allinchu kasan? Ari, allin kaspa hinan. Pero Tata Dios chayta qhawarispa mana allinchu. Saqra ruwaykuna chayqa. Paykunaqa mana Diospaq nisqanta uyarinkuchu. Saúl nispa nirqa, wañuchiy, imarayku wañuchinan karqa? Paykunaqa Diospaq contranpi sayarirqanku, Israel llaqtakunaq contranpi. Mana cambiankuchu, chayrayku wañuchiy tukuy chayta. Sut'ita uyarirqa, chayqata punchari, chantaqa imata qhawan? K'achitu, wira, rakhu, apasunchis sacrificio ofrenda haywasunchis. Jehová chayta qhawaspa, Saúl imata ruwasan ri? Imata ruwasan? Manchay sunquy nanawan chayrayku. Chayrayku sunquy nanawan. Chiqapunchari wawqi masis, entiende atinkichikchu kay niqta, kay nisqay nisqanta? Salvación hap'itawan kaymanpis iglesiaman hamunkichis, qallariyninpi munanchis, imata munanchis ruwayta? Ruwayta munanchis. Diospaq munayninta hunt'ay munanchis, iglesiapaq munayninta, pastormanpis, wawqi masis. Niraq ruwasaspa ñawpaqta necesitankichis, imata necesitankichis? Ñawpaqtaqa ima ñawpaq mayqin kasan? Ñawpaq ima kasan? Examen qhawarisunchis, entiendenkichis manachu allinta chay? Ñuqa manachu allinta predicani? Ñawpaqta niraq ruwaspa evangelio predicay allinchu kasan manachu allin kasan? K'acha kashan. Ofrenday k'achachu manachu? O carguyuq kay ruway chay función allinchu manachu allin? Tukuy ima allin kasan, pero niraq chayta ruwasaspa ñawpaqta allin kaq kasan? Ruwananchis tiyan Diospaq sunqun niqta. Diospaq sunqunwan, iglesia sunqunwan, siervoq sunqunwan. Achkha kutita ñuqapis compartini hermanoswan seminaristaswan. Sunquy hina kashan seminarista, sunquy hina hinapis qhawaspa imaynata llank'an? Imaynata llank'an? Hermano, ama maqanakuychu. Sonqoykita apaqay, yanapanakuychis ama maqanakuychischu. Imaynata nin pastor? Ah, sonqoykita apaqay, ama maqanakuychischu. Yanapay, yanapaspa waqpa sonqonta ganankichis. Razonnin kanpis, pero sonqonta ganakuy. Yanapay hinata llank'ay atinkichis chaqapunchari. Pero huk tiempomanta imaynata llank'asanku? Imaynata llank'asanku? T'aqasqas paykuna llank'anku. Imarayku paykuna t'aqasqa llank'anku? Ah, payqa hina, hina, hina. Razonniyuq, ari razonniyuq payqa. Razonnin kanchu manachu? Tiyan razonnin. Hinapis payqa hap'inchu manachu? Mana hap'inchu nisqayta. Chayrayku ñuqa chayta uyarispa manchay sunquy nanawan llakikuni, parlayku kanpis, parlaspaqa hina ruway atin wawqi masi, hinamanta ruway atinki. Dios yanapawasunchis. Chaqapuni chari? Rey David waqyarqa tukuy generalesta ejército Israelmanta waqyarqa niraj maqanakusaspa waway Absalonwan yuyarikuy ñuqamanta khuyaqakuy ama wanchiychu Absalonta. Rey hinatachu parlarqa manachu hina parlarqa. Reypaq sunqunta Absalón saqra karqa kanpis mana wañuchiychu. Khuyaqakuy paymanta. Generales tukuy chayta uyarispa Absalonta rikuspa maypi kasarqa? Chanta wataykurqa chay sach'aman, chanta caballotaq pasarpayarqa. Joab chayta qhawarqa, imata ruwarqa chanta? Cuchilluwan wañuchispa payqa Joab yuyakunchu manachu? Yuyakunchu manachu rey Davidpaq sunqunta? Mana yuyakunchu imatapis. Waq palabrari? Saruykachan tukuy imata, ma imapis importanchu Davidpaq sunqunqa. Astawan allin imataq kasan? Kunan sunquy wañuchiy cuchilluwan, chaypi wañuchin. San Mateo librota mask'arisun chunka hukniyuq t'aqapi, chay librollatataq qhawarisun. 16 chillayninta. San Mateo 11 t'aqapi 16 chillayninta. Kayta ñawirisa wawqi masis. Pimantaq rikch'achisaq kunan tiempo runastari? Paykunaqa rikch'akunku plazaspi pukllaq wawasman. Imaynatachus paykuna wawa masinkunata qhaparispa ninku. Kaypi rikch'achisaq kunan tiempo runasta nin. Chay maqt'as plazaspi chukuqkunata paykuna phullaswan wawaswan imaynatachus paykuna wawa masinkunata qhaparispa ninku. 17 qankunapaq qhinata tocapuyku, manataq tusunkichikchu, llakiykunata takipuyku, nillataq waqankichikchu, nispa. Chay waynas plazaspi waqyaspa imata ruwanku? Imata paykuna tocanku? Qhinasta, qankuna qhiñata riqsinkichis, chay qhinata waqachispa ima lluqsin? Takiykunas. Chay maqt'as chayta uyarispa, chay takiyta uyarispa nigrinniqta yaykun, nigrinniqta yaykun sunqunman chayan. Imata ruwan? Chay takiyman hina tusunqa, pero chay maqt'a imata ruwan? Qhawaykachan. Matusunchu, imarayku matusunchu? Mana imapis yaykunchu. Tocashallanpuni flautataqa. Kay tiempopipis kikillantataq wawqimasis. Dios parlan ashkhata. Dios parlan kaypi, cultopi, reunionespi, testimoniospi, askha kutita parlan. Ñuqanchisri takinchik tusunchischu? Tusunchischu? Imata ruwanchis? Ocupasqa kashani ruwasanchis. Ñuqanchis ujinataq kay siglopipis kikillanta kasan wawqimasis. Kunan ch'isi kaypi wawqimasis kayniqta ruwaspa parlaspa chayrayku parlanchis. Niraq ruwasaspa ruwayqa allin kasan, pero niraq ruwaspa Diospaq sunqun niqta ruwananchis tiyan. Yachananchis tiyan, uyarinanchis tiyan, uyarispa Diosta chay sunqu tiyapuwasun. Iglesiaqa chay sunqu tiyan. Siervoqa chay sunqu tiyan. Qusaypata chay sunquyuq. Warmipis chay sunquyuq. Waway chay sunquyuq. Uyarispa sunqunchisman yaykun chay khuska chayta ruwaspa ruway atinchis. Diosqa bendicionninta quwasun llank'anqa ñuqanchisniqta. Mana rey Saulta hinachu ruwawasun. Rey Saulqa qhisachasqa tukuy imata qhicharqa. Dios ñuqanchista kunan kay tiempopi sayarichiwanchis. Ñawpaqta salvacionta hap'inchis. Chanta quwanchis saludta. Tukuy imata quwanchis. Chayta hap'inanchis tiyan ñuqanchis. Hap'ispa Saulta ñawirispa Saul qhawaspa ñawisninwan ñuqa huch'uy kani mana imapischu kani ñuqa niqta mana atinichu ruwayta nimatapis. Dios necesitani guiaykita quway guiaykita. Ari hina hap'ispa qallariyninpi Saulqa rey kaspa qhawaspa chanta imaynatachus soldados hina runas respetanku chanta uyarin ordenta manaña huch'uychu. Diospaq palabranpi hinata nin chiqapunchari payqa hatun hatun imata ruwan hatun kaspa manaña necesitanchu uyariyta ñuqapis ruway atini nin. Wawqimasis Diospaq sunqunwan ruwayqa iglesiapi ujinata kasan. Cargospi áreaspi kikillantataq wasiykichispipis uyarispa Diospaq sunqunta maypipis qankunaqa Dios bendicionninta qusunqachis. Kunan ch'isi kaykamalla compartinchis. Oraspa tukuchasunchis. Chanta anunciosta qusaq ñawpaqta orasaq. Tata Dios kunan tuta uyarispa Saul niqta uyarispa Saulmanta Saul uyarispa Diospaq palabranta payqa astawan yuyayninpi karqa animales rakhu kaqkunata wira kaqkunata mana wañuchiyta munarqachu kawsasaqta aparqa. Dios chayta rikuspa animalesqa chay rakhu kaqkuna wira kaqkuna manchay k'achitus karqanku mana wañuchirqachu Saulqa. Chayrayku Diospaq sunqun nanarqa. Manchay sunqun nanachikurqa. Chantapis llakisqa Diosmanta qhaparikuspa Samuelpis mana puñuyatirqachu. Diospaq sunquntachus hap'inma karqa. Saulqa pesachikunma karqa Tata Dios qhisacharqa Saulta. Ñuqaykupis salvación hap'iytawan astawan allin kaq kasan Diospaq sunqu hap'iy. Razonniykuqa t'aqana tiyan. Ñawpaqta uyarinanchis tiyan Diospa sunqunta hap'ispa. Jehová Tata Dios imata nirqa chay sunquwan ñuqaykupis hap'ispa chay sunquta kawsayniykupi Dios llank'anqa hatunmanta. Kunan ch'isi urayku Señor Jesucristo sutinpi. Amén.